ana i tō tātou fārereiraʻa. Je me présente, Besser Hiroari, je suis enseignant en collège. ʻO vau nei, ʻo Mataira tōʻu iʻoa, tē haere noa ra vau i te haʻapiʻiraʻa. Nous avons le plaisir de vous présenter notre nouvelle liste, Paea Haere i Mua, pour une vision nouvelle, une équipe nouvelle, jeune, dynamique, motivée, avec un maire nouveau, Monsieur Anthony Géros, pour te servir. Tē hinaʻaro nei mātou i te hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī. Nā roto i te hōʻē pupu ʻāpī, itoito e te peʻepeʻe. Nō te mea e pupu ʻāpī, ei tāvana ʻāpī, mai tō tātou tāvana ʻo Anthony Géros. ʻOia tē ineine i te tāvini iā ʻoe e Paea. Une vision nouvelle pour tous, mais aussi et surtout pour notre jeunesse. Paea, c'est plus de 12 000 habitants. 6 000 personnes en moins de 30 ans. Plus de 4 000 personnes en moins de 20 ans. Ce qui nous fait une population jeune. Nous devons l'aider à retrouver ses repères, l'orienter et la guider dans son développement. Oui, mais comment ? Tout simplement en faisant de l'éducation notre priorité. Une éducation tout d'abord au sein de sa famille, mais aussi au sein de son quartier, pour l'aider à renouer avec ses valeurs identitaires, mais aussi culturelles. Paea Haere i Mua vous propose, dans un premier temps, la nomination de référents de quartier et de comités de quartier dans un souci de proximité. Ensuite, nous vous proposons la création d'une école des parents. Nous nous sommes rendus compte que les parents étaient de plus en plus jeunes. Enfin, Paea Haere i Mua vous propose des dispositifs d'aide et d'accompagnement aux familles en difficulté. Hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī parau mau nō te taʻatoʻaraʻa. Teie rā, nō te ui ʻāpī hoʻi rā. Inaha, ʻō nei Paea nei, e 12 tauatini tiʻahapa taʻata e ora nei iō tātou nei. I raro i te 30 matahiti te paʻari, e 6000 tiʻahapa ia. E i raro i te 20 matahiti te paʻari, e 4000 tiʻahapa ia. Te auraʻa, e tiʻa ia ʻia pāturuhia i te parau nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa i tā tātou feiā ʻāpī i niʻa i te rēni ʻāfaro. Nō te mea, ʻua moʻe iāna i te mau tāpaʻo o te oraraʻa ʻutuāfare. E tiʻa atoʻa ʻia arataʻihia ʻoia i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Te uiraʻa, nāhea? Nā roto ia i te haʻafaufaʻaraʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Te parau o te haʻapiʻiraʻa, e haʻamata nā mua roa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Haere mai ai i roto i tō tātou mau aroā. Nā roto i te ʻoreraʻa e haʻamoʻe i tō tātou hīroʻa tumu māʻohi. Nō te faʻatupu i te reira, ʻua ineine te pupu Paea Haere i Mua. ʻA tahi, i te nōminoraʻa i te tahi mau tiʻa mana ʻoire, ʻaore rā, te tahi mau tōmite aroā mana. ʻA piti, haʻamau ia i te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa metua ʻutuāfare. ʻA toru, faʻanaho ia i te tahi mau arataʻiraʻa ʻaivānaʻa, nō te pātururaʻa i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare i roto i te fifi. Une vision nouvelle qui va même au-delà de nos quartiers, en aménageant, en organisant, mais aussi en structurant notre espace urbain. L'harmonisation de l'espace urbain permettra un développement économique, mais aussi contribuera à l'implantation des commerces et des industries, sources d'emplois. Hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī nō tō Paea. Ei arataʻiraʻa, ei ʻōpuaraʻa, ei faʻanaho faʻahouraʻa i te mau paturaʻa i roto i tō tātou nei ʻoire. E ʻua riro te reira ei rāveʻa nō te pātururaʻa i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei ʻoire. E ʻua riro te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa ei rāveʻa nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa. Une vision nouvelle qui se veut également culturelle, avec la mise en valeur de nos sites. Prenons exemple sur les marais. Nous pourrions les exploiter en y mettant un guide, de l'animation musicale ou encore en y vendant des produits d'artisanat. Une vision qui se veut également touristique. Attirer des touristes, c'est important. Il faut donc prendre soin de nos sites. La troisième chose, c'est de mettre en valeur le secteur primaire avec la construction, la création d'un marché municipal, avec la mise en valeur de la pêche, de l'élevage ou encore de l'agriculture. Rave noa tātou i te parau nō tā tātou mau marae. E hinaʻarohia e te tahi taʻata arataʻi. E tano atoʻa i te haʻamau i te tahi mau fare hoʻoraʻa toihaʻa rimaʻī. ʻAore rā, e tano atoʻa i te haʻamau i te tahi pupu hīmene nō te faʻatīanianiraʻa i te mau taʻata mātaʻitaʻi. Hōʻē ā huru nō te mau fenua e fatuhia ra i te hau. ʻO tei riro atoʻa ei vāhi faʻatupuraʻa ʻohipa. E nō te aha, nō te aha eʻita e tano atoʻa i te haʻamau i te tahi mātete nō tā tātou mau māʻa, nō te hoʻo i tā tātou mau māʻa? Après avoir traité l'éducation, la jeunesse, mais aussi comment aider cette jeunesse, nous nous sommes penchés sur le sujet de la gestion communale, avec l'eau potable, mais aussi les déchets ménagers. En premier lieu, l'eau potable. Paea Haere i Mua vous garantit une eau potable, et ce, dès le 1er janvier 2015. Chers amis, je vous invite à regarder cette carte. En rouge, la zone de Hitiaa o Terā, avec une potabilité de l'eau de moins de 50%. En bleu, plus haut, la zone allant de Faaa à Mahina, avec une potabilité de l'eau de plus de 95%. Enfin, en jaune, dont fait partie la commune de Paea, une potabilité de l'eau allant de 50 à 94%. Maintenant, comment Paea Haere i Mua vous garantit une eau potable dès le 1er janvier 2015 ? Tout simplement en structurant le réseau de distribution et d'adduction. E hiʻo mai tātou i teie nei te parau nō te pape. ʻIa ʻite tātou, i te mahana mātāmua nō tēnuare, i te matahiti 2015, e faʻahepohia i te mau ʻoire i te ʻōpereraʻa i te pape mā i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Mai tā teie hōhoʻa i faʻaʻite nei iā tātou, ʻaita ʻo Paea i ineine nō te reira. Te uiraʻa, nāhea? Nāhea i te haʻafānaʻoraʻa iā tātou i te pape mā? Mea nā roto ia i te faʻanaho faʻahou i te parau nō te ʻōpereraʻa pape i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare. Maintenant, les déchets ménagers, leur collecte et leur traitement. En premier lieu, la collecte. Vous connaissez tous les bacs verts et bacs gris qui font partie intégrante de nos foyers. Nous pensons que c'est une solution indispensable, mais qui reste insuffisante. Nous vous proposons la mise en place de PAV, les points d'apport volontaires pour tous nos recyclables. Pour les encombrants, nous avons pensé à mettre en place des déchetteries. Une fois cette collecte effectuée, nous devons traiter nos déchets. Pour les déchets verts, nous avons pensé au compost. Pour tous nos déchets ultimes, nous avons pensé à la gazéification, le recyclage à haute température. Teie nei, hiʻo mai tātou i te parau nō te mau peu ʻutuāfare. ʻOia hoʻi, te ʻohiraʻa i te rapaʻauraʻa i tā tātou mau peu ʻutuāfare. Parau mau tē vai nei te mau fāriʻi peu matie, e te mau fāriʻi peu ʻereʻere i ō tātou nei. Nō tā tātou ia mau peu ʻutuāfare. Nō te mau peu eʻita e fāriʻi i roto i taua mau fāriʻi peu, ʻāfaʻi noa atu ia i roto i te mau fāriʻi peu i faʻataʻahia. ʻOia hoʻi, i te rahiraʻa o te taime e ʻitehia i te mau pae o te mau fare toa. ʻUa manaʻo atoʻa te pupu Paea Haere i Mua i te faʻanaho i te tahi vāhi nō tā tātou mau peu rarahi. Paea Haere i Mua, c'est une commune repensée pour tous, avec une nouvelle organisation. À l'interne, des élus, des agents, des pôles. Par souci de proximité, nous vous proposons, à l'externe, un meilleur accueil, quatre services, 20 missions. Je me permettrai de citer notre tête de liste, Monsieur Anthony Géros, qui nous dit : « Nous nous devons de transformer notre commune en un lieu de vie pour tous. » E hoa here mā, nō te faʻahoperaʻa i tā tātou mau tumu parau i teie nei, e hiʻo mai tātou i te parau nō te tereraʻa o tā tātou fare ʻoire. ʻA taʻa noa atu i te faʻanahoraʻa o tā tātou i Mātoro, ʻua feruri ʻo Paea Haere i Mua i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī. Nō te haʻafātataraʻa i te mana ʻoire e te huiraʻatira. Nous espérons avoir su trouver les mots et les arguments pour vous convaincre. Alors, si ce programme vous a séduit, mai te peu ʻua navenave tō tātou mau tariʻa i te faʻaroʻoraʻa ia māua, n'hésitez plus. ʻEiaha e uiui faʻahou i tō tātou mau manaʻo. Les 23 et 30 mars 2014, i te 23 e te 30 nō Māti, ʻa māʻiti, votez Paea Haere i Mua.